Languta, yingisa, hanya. Buku ya vumbirhi. Vavanuna va matimba va Xikwembu. Manghenelo. Avuxeni vanghana. Ma xi tiva Xikwembu xin'we xa ntiyiso? Mi nge ndzi mi byela hi vavanuna van'wana lava va xi tiveke. Languta eka xifaniso xa xitshopani loko ha yingisa eka xikandziyiso xa marito. Pfula eka xifaniso lexi landzelaka loko u twa mpfumawulo. Xifaniso xo sungula. Vamakwavo vambirhi va xinuna. Genesa ku avanyisa ka 25 ndzimana ya 21 ku ya ka 34. Genesa ku avanyisa ka 27 ndzimana ya 1 ku ya ka 29. Majaha mambirhi eka xifaniso lexi ya endla xitshembiso xo xaviselana. Loyi a vitaniwa Esawu a ri muhloti lonkulu. Yakobo ntsongwana wa yena a lulamisile swakudya swa kahle. Esawu a sikile swinene loko a vuya eku hloteni kutani a kombela swakudya eka Yakobo. Yakobo a ku eka Esawu, Rhanga u ndzi xavisela vuhosi bya wena. A lava ndyangu wu swi amukela leswi a swi ta ya eka hosi ya yena Esawu. Esawu a nga swi tekanga swi ri nchumu ku amukeriwa eka yena. A ehleketa ntsena hi khwiri ra yena leri a ri nga ri na nchumu, kutani u xavise vuhosi bya yena hi vuswa. Vito ra Yakobo ri vula ku amukela leswi nga riki ntiyiso kutani ntumbuluko wa Yakobo a ku ri ku pfumela leswi nga riki ntiyiso eka van'wana. Endzhaku Yakobo u pfumerise tata wa yena eka leswi nga riki ntiyiso hi swiambaro swa nkoka. Xifaniso xa vumbirhi, milorho ya Yakobe. Genesa 28 ndzimana ya 10 ku ya ka 22. Esawu a venga Yakobo kutani a lava ni ku n'wi dlaya. Kutani Yakobo a balekela ekule na le mutini wa ka vona. U vone Xikwembu etilweni na tintsumi ta Xikwembu ti ta ehansi na le henhla. Xikwembu xi ku eka Yakobo, Ndzi ta ku nyika ndhawu leyi wena ni malandza ya wena laha u nga ta etlela kona. Vanhu hinkwavo ematikweni va ta katekisiwa kusuka eka wena na le ka vatukulu va wena. Ndzi na wena, ndzi ta ku languta laha u fambaka kona, ndzi ta tlhela ndzi ku vuyisela etikweni leri. Ndzi nga ka ndzi nga ku tshiki ku kondza ndzi endla hinkwaswo leswi ndzi swi ku tshembiseke swona. Xikwembu xi swi tivile leswaku Yakobo a pfumela eka leswi nga riki ntiyiso, kambe Xikwembu a xi rhandze Yakobo na ku lava ku n'wi cinca. Kwalaho Xikwembu xi n'wi nyike xitshembiso swo hlamarisa. Xifaniso xa vunharhu, Yakobo na Lavani. Genesa ku avanyisa ka 29 ndzimana yo sungula ku ya ka Genesa wa 31 ndzimana ya 55. Yakobe u yile emahlweni no karhata van'wana. Kambe nkarhi wun'wana van'wana a va n'wi karhata. Yakobo a huma ku ya tirhela malume wa yena Labani. A lavile leswaku n'wana loyi a vitaniwa Rachel a va nsati wa yena. U n'wi tirhele nkombo wa malembe tani hi hakelo ya wansati. Kutani Labani a karhata Yakobo leswaku a ta teka n'wana wa yena wa mativula. Labani u endle Yakobo a tirhela Rahel malembe man'wana ya nkombo. Yakobo u pfumerise Labani eka leswi nga riki ntiyiso. U kume swifuwo hinkwaswo swa kahle eka ntlhambi wa Labani. Kutani Xikwembu xi ku eka Yakobo, Tlhelela etikweni ra vatata wa wena na maxaka ya wena, na mina ndzi ta va na wena. Xifaniso xa vumune, Yakobo a hlangana na Xikwembu. Genesa wa 32 ndzimana ya 1 ku ya ka 32. Yakobo a lava ku tlhelela ekaya kambe a chava Esawu hikuva lava karhataka van'wana va tshama va ri eku chaveni ka ndrihiselo. Vusiku byin'wana endleleni yo ya ekaya ku te wanuna eka Yakobo. U lwile na Yakobo vusiku hinkwabyo. Yakobo a nga ta ha lwa ku ya kwihi kambe a ku, Ndzi nga ka ndzi nga ku tshiki handle ka loko u ndzi katekisa. Wanuna a ku ka Yakobo, Vito ra wena a ri nga ha vi Yakobo, kambe Israyele. Israyele ri vula leswaku u lwile na Xikwembu. Xikwembu xi endla Yakobo a nga ha pfumeri eka leswi nga riki ntiyiso, hi kona a nga ta n'wi cinca. Israyele u tlhelele eka vona hi ku rhula. U ve tatana wa matiko yo tala lawa ya dzunisaka Xikwembu. Vanghana, hinkwerhu hi lwa endleleni ya Xikwembu loko hi pfumela eka leswi nga riki ntiyiso swa van'wana, kambe Xikwembu xi rhumele wanuna la nga ta hi cinca. I Yesu Kreste Hosi. Xifaniso xa ntlhanu, Norho wa Yosefa. Genesa ku avanyisa ka 37 ndzimana ya 1 ku ya ka 11. Yakobo loyi Xikwembu xi n'wi thyeke vito ra Israyele a ri na vana va 12. N'wana loyi a n'wi rhandza ngopfu a ri Yosefa. Yakobo u nyike Yosefa jazi ro saseka. Tihosi takwe a ti ri na mavondlo eka yena. Vusiku byin'wana Yosefa u lorhile. Kutani a ku eka tihosi ta yena, Yingisani norho lowu ndzi wu lorheke. A hi ri karhi hi boha tinyandza emasin'wini, kutani nyandza ya mina yi suka yi yima, hiloko leta ka n'wina ti yi rhendzela ti yi khinsamela. Vamakwavo a va hlundzukile swinene. Xana swi vula leswaku va ta nkhinsamela ntsongwana ya vona ke? Va vengile Josefa na ku languta nkarhi lowu va nga ta n'wi endla swo biha. Xifaniso xa tsevu, Yosefa u xavisiwile. Genesa 37 ndzimana ya 12 ku ya ka 36. Vamakwavo va Yosefa a va risa ntlhambi wa ka vona. Yakobo a ku ka Yosefa, Famba u ya pfuxela vamakwenu, u kamba ni swifuwo kutani u vuya u ta ndzi rungulela mahungu ya kona. Loko vamakwavo va vonile Yosefa a ta eka vona, va ehleketa ku n'wi dlaya. Va n'wi hluvurile xiambalo xa yena xo saseka kutani va n'wi hoxa ekheleni leri a ri phye mati. Kutani vaxavisi van'wana va ta. Un'wana wa va vamakwavo a ku, Hi ta kuma yini hi ku dlaya makwerhu? A hi n'wi xaviseni. Kutani vamakwavo va xavisile Yosefa hi 20 wa tisilivhere. Kutani va tekile xiambalo xa Yosefa va xi tota hi ngati ya mbuti kutani va xi yisa eka tata wa vona. Yakobo u anakanyile leswaku Yosefa a dlayiwile hi swiharhi. A hi khenseni Yehovha, a hi yimbeleleni yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Leswi vumbeke hi Hosi swi hlayisiwa hi yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Xifaniso xa nkombo. Yosefa ni wansati wo biha. Genesa ku avanyisa ka 39 ndzimana ya 1 ku ya ka 20. Vaxavisi va xavise Yosefa etikweni ra Egipta. U ve hlonga ra Potifaro. Potifaro a ri murhangeri wa tiko ra Egipta. Xikwembu a xi ri na Yosefa na ku n'wi rhangela ka hinkwaswo leswi a swi endla. U ve a hoxiwa enandzwini hi nkata Potifaro. Yosefa a ri jaha ro saseka swinene. Nkata Potifaro u n'wi naverile. U ringete ku sindzisa Yosefa ku etlela na yena. Yosefa u swi tivile leswaku a swi lulamanga kutani a hambana na yena. U balekile endlwini ya nkata Potifaro a siya xiambaro. U tekile xiambaro a komba nuna wa yena kutani a lumbeta Yosefa hi ku n'wi sindzisa ku va a etlela na yena. Kutani Potifaro a lerisa ku hoxa Yosefa ekhotsweni. Xifaniso xa nhungu. Yosefa ekhotsweni. Genesa ku avanyisa ka 39 ndzimana ya 20 ku ya ka 40 ndzimana ya 23. Xikwembu a xa ha ri na Yosefa na le khotsweni. Yosefa a hoxiwe ekhotsweni laha a ku pfaleriwe vabohiwa van'wana, malandza ya hosi lawa a va chelela hosi vhinyo leswaku a nwa. Ni muphameri wa xinkwa xa hosi a hoxiwe khotsweni. Vusiku byin'wana hinkwavo va ve na milorho, kambe va anakanye leswaku ku hava na wun'we loyi a nga ta va byela nhlamuselo ya kona. Yosefa a ku ka vona, Tinhlamuselo a ti humi eka Xikwembu xana? Ndzi byeleni milorho ya n'wina. Kutani nandza u byerile Yosefa. Enorhweni wa mina a ku ri ni marhavi manharhu, nsinya wu lo na hluka, wo baleka swiluva, wu tswala swinchoncho swa mihandzu leyi pupfeke. Evokweni a ndzi khomile xinwelo xa hosi Potifaro, kutani ndzi teka mihandzu ya vhinya ndzi kamela xinwelweni lexi ndzi nyika hosi. Yosefa a n'wi hlamusela norho a ku, Loko ku nga si hundza masiku manharhu hosi yi ta ku humesa na ku ku nyika ntirho wa wena. Muphameri na yena u byele Yosefa norho wa yena. Loko ku nga si hundza masiku manharhu hosi Faro u ta ku humesa ekhotsweni a ya tsema nhloko ya wena. Nandza u tshunxiwile na muphameri u dlayiwile ku ya hi leswi Xikwembu xi kombeke Yosefa. Kambe Yosefa u sale ekhotsweni ku ringana masiku manharhu. Xifaniso xa kaye, Norho wa hosi. Genesa ku avanyisa ka 41 ndzimana ya 1 ku ya ka 41. Kutani hosi ya Egipta a va ni norho. U vonile tihomu to nona etlhelweni ra nambu. Tihomu ta nkombo to ondza ti huma enambyeni kutani ti dya tihomu ta nkombo to nona. Ku hava loyi a byeleke hosi nhlamuselo ya norho lowu. Kutani malandza ya hosi ya byele hosi hi Yosefa. Hosi yi lerise ku humesa Yosefa ekhotsweni. Yosefa a byela hosi nhlamuselo ya norho wa yena a ku, Xikwembu xi hlavuterile eka wena leswi xi nga ta swi endla. Ku ta va ni malembe ya nkombo ya ndzalo ni ntshovelo wa kahle eEgipta. Endzhaku ka sweswo ku ta va na malembe ya nkombo ya dyandza. Langutani wanuna wa vutlhari loyi a hoxiweke enandzwini etikweni ra Egipta. Wanuna loyi na vapfuni vatsongo a va hlengeleti swakudya emalembe lawa ya nkombo ya ntshovelo wa kahle na ku swi hlayisela malembe ya nkombo ya ndzalo. Hosi yi vonile leswaku moya wa Xikwembu a wu ri eka Yosefa, u n'wi veke ku va mulanguteri wa nawu wa tiko ra Egipta. Xifaniso xa 10. Mfumo wa Yosefa eEgipta. Genesa ku avanyisa ka 41 ndzimana ya 47 ku ya ka 42 ndzimana ya 28. Hi lembe ra nkombo ya ntshovelo eEgipta, Yosefa u hlayisile mavele yo tala. Loko malembe ya nkombo ya dyandza ya fika, u xavisile mavele eka vanhu va Egipta. A ku ri na dyandza eKanana na kona. Kutani vamakwavo va khume va tile ku ta xava mavele eEgipta. A va swi tivanga leswaku loyi a fumaka a ku ri Yosefa, kambe yena u va tivile. U va lumbete ku ri i tinhlori kutani a va hoxa ekhotsweni. Endzhaku ka masiku manharhu a ku eka vona, Ku kombisa leswaku mi vanhu vo tshembeka, mi fanele ku tisa ntsongwana ya n'wina eka mina. U hlayisile wun'we wa tindzisana ta vona ekhotsweni, kutani a tshika lava van'wana va teka mavele ya vona va ya emakaya ya vona. Xifaniso xa 11. Yosefa a titivisa eka vamakwavo. Genesa wa 43 ndzimana ya 1 ku ya ka Genesa wa 45 ndzimana ya 27. Vamakwavo va Yosefa a va chava ku tlhelela eEgipta, kambe a va lava mavele nakambe. Kutani va tekile ndzisana ya vona Benjamini va ya na ye eEgipta eka Yosefa. Hambiswiritano, Yosefa a nga swi tsakelanga ku va byela leswaku hi yena mani. U va xaviserile mavele kambe a lerisa wun'we wa malandza ya yena ku tlherisela mali ya vona emikwameni ya vona. Kutani a tumbeta xinwelo xa yena xa silivhere enkwameni wa mavele ya ndzisana wa vona. Kutani a rhumela malandza ya yena endzhaku ka vona ku ya va lumbeta leswaku va yivile eka yena. Vamakwavo va hatlisile va tlhelela endlwini ya Yosefa. Kwalano hinkwavo va nkhinsamile emahlweni ka Yosefa, kukota tinyandza letiyani enorhweni wa Yosefa wa khale, kutani va kombela tintswalo eka yena. Yosefa a rila, a tsandzeka ku tikhoma emahlweni ka vona. A va byela a ku, Hi mina Yosefa makwenu loyi mi nga n'wi xavisa ndzi ta halenu eEgipta. Kutani a wela nhan'wini ya Benjamini, a rila a n'wi ntswontswa ni ka vamakwavo van'wana. Yosefa a va nyika tinyiko tikulu ku ya nyika tata wa vona. Yosefa a va byela ku tlhelela eEgipta na tata wa vona ni mindyangu ya vona ni tata wa vona. Vamakwavo va mukile va ya byela tata wa vona va ku, Yosefa wa hanya, kunene hi yena a nga nkulukumba etikweni hinkwaro ra Egipta. Xifaniso xa 12. Yakobe na Yosefa eEgipita. Genesa wa 45 ndzimana ya 28 ku ya ka ku avanyisa ka 50 ndzimana ya 26. Yakobe u tekile ndyangu wa yena ni hinkwaswo leswi a swi ri swa yena a famba na swona etikweni ra Egipta. Loko Yakobo a vona n'wana wakwe Yosefa, a n'wi hakarha, hinkwavo va sungula ku rila. Endzhaku ka nkarhi u tlhandlekile mavoko ehenhla ka vana vakwe a va katekisa leswaku va ta va varhangeri va tiko ra Israyele. Yakobo u tiferile a ri munhu nkulukumba swinene kwale tikweni ra Egipta. Loko ku ri tihosi ta Yosefa, va ve ni ku chava hikwalaho ka leswo biha a va swi endlile ehenhla ka Yosefa. Kutani Yosefa a ku ka vona, Mi nga chaveni, loko ku ri n'wina mi vile ni makungu yo ndzi vavisa, kambe Xikwembu xi lavile ku kombisa leswinene ni ku ponisa tiko ra xona. Vanghana, ku na munhu wun'we etikweni loyi a tlulaka Yosefa. Vito ra yena i Yesu Kreste, kambe vabihi va n'wi dlayile. Xikwembu xi kombisile rirhandzu ra xona eka hina, hinkwavo lava va tshembaka ka Yesu. Hikuva Yesu u pfukile eku feni. Loko hi tivula swidyoho swa hina eka Xikwembu, hi tivula leswi hi swi endleke van'wana, Xikwembu xi ta hi rivalela. Xi tiyimiserile ku pfuna lava va xi tshembaka, nakambe va nga ka va nga xaniseki eka rifu ra makumu. Ndzi wa wena muhlayisi wa mina ku khensiwa rirhandzu ra wena ndzi wa wena hosi ndza ku tlangela ndzi wa wena ndzi wa wena. Buku ya vumbirhi Manghenelo A ku ri ni wanuna loyi a thyiwile vito ra Muxe, loyi a tiyimiserile ku tirhela Xikwembu. Hi yena loyi a nga fambisa vanhu va xona ku sukela etikweni ra Egipta. Leswi swi hi pfuna ku ehleketa Yesu loyi a tiyimiserile ku pfuna hinkwavo lava va tshembaka eka yena. Ku va tshunxa eka Sathane ni madimona ya yena. Langutisa xifaniso lexi u ri karhi u yingisela. Tilulamise ku xi vona. Xifaniso xa vumbirhi loko u ta va u twile mpfumawulo wo karhi. Xifaniso xa 13. Muxe i xihlangi. Eksoda ku avanyisa ka mbirhi ndzimana ya n'we ku ya ka khume. Yakobo loyi a thyiwile vito ra Israyele hilaha Muxe a nga velekiwa eka rixaka ra kona. Muxe u velekiwile etikweni ra Egipta hi lembe ra 300 endzhaku ka ku fa ka Yosefa. Hi nkarhi lowu Vaisrayele a va tele swinene. Hi nkarhi lowu hosi ya tiko ra Egipta u sungurile ku chava Vaisrayele kutani a sungula ku va khoma hi tihanyi. A va tirha mintirho hi ku khanyimiwa va tlhela va dlayetela vana va Vaisrayele va mativula va vafana. Loko Muxe a ta va a tswariwile mana wa yena. u n'wi tumbetile. U n'wi hoxile endzeni ka manci a ya n'wi tumbeta etinhlangeni etlhelo ra nambu. Sesi wakwe Meriyamu a tlangela kwala kusuhi ku n'wi langutisa. N'wana wa hosi u tile ku ta hlamba kwala nambyeni. U kumile manci lowu ni n'wana Muxe. Muxe u sungurile ku rila, kutani n'wana wa hosi a n'wi twela vusiwana, kutani u vile ni makungu ya ku n'wi teka a ya n'wi hlayisa leswaku a va n'wana wa yena. Muxe u kurile endyangwini wa hosi. Muxe u khomile milawu hinkwayo ya Vaegipta a tlhela a va munhu wa nkoka swinene. Xifaniso xa 14. Muxe loko a vona xihlahla xi ri karhi xi pfurha. Eksoda ku avanyisa ka mbirhi ndzimana ya 11 ku ya ka Eksoda wa 4 ndzimana ya 10. Siku rin'wana Muxe u kumile Muegipta ni Muisrayele va ri karhi va lwa. Muxe u lavile ku pfuna munhu wa ka vona. U dlayile Muegipta kutani a balekela entshaveni. Ku ringana malembe ya 40 a ri karhi a tshama entshaveni ya Sinayi. Siku rin'wana u vonile swilo swo hlamarisa. U vonile xihlahla lexi a xi ri karhi xi pfurha lexi a xi nga tshwi. Xikwembu xi vulavurile na Muxe exihlahleni lexi a xi ri karhi xi pfurha xi ku, Ndzi twile swirilo swa vana va mina hilaha va vulaka hi kona. Ndzi ku rhuma leswaku u ya etikweni ra Egipta u ya humesa vanhu va mina u va fambisa ku sukela kona. Xifaniso xa 15. Muxe loko a tlhelela etikweni ra Egipta. Eksoda ku avanyisa ka nharhu, ndzimana ya 11 ku ya ka Eksoda ku avanyisa ka 10 ndzimana ya 29. Muxe a ri ni ku chava kambe u tshembile Xikwembu kutani a tlhelela etikweni ra Egipta. A ku eka hosi ya Egipta, Xikwembu xa Israyele xi ri, Tshika vana va mina va famba. Xi ta va nyika ku tsaka swin'we na mina endhawini leyi xi yi lavaka. Kambe hosi ya Egipta yi ku, A ndzi xi tivi Xikwembu nakambe a ndzi nga va tshiki Vaisrayele va famba. Ku suka kwalano hosi ya Egipta yi xanisile Vaisrayele swinene. Xikwembu xi ku ka Muxe, Loko ku ri Vaegipta va ta swi tiva leswaku mina ndzi Xikwembu ndzi ta va tshikela hi kona va nga ta humesa Vaisrayele. Xikwembu xi tlhela xi ku loko Faro a ku vutisa ku endla masingita, u ku eka Aroni, Teka nhonga ya wena u yi hoxa ehansi emahlweni ka Faro, yi ta hundzuka nyoka. Aroni u ta xiximiwa, kutani hosi yi ta vona matimba ya Xikwembu. Kambe Faro a nga tshikanga Vaisrayele. Xikwembu xi endlile masingita yo tala emahlweni ka Vaegipta. U cincile mati ya Vaegipta ya endla ngati enambyeni wa Nayile laha a va kuma kona mati yo nwa. Xi endlile mitlambya, tinhongana, tinjiya etikweni ra Egipta. Xikwembu xi pfumelerile vangoma ku endla masingita kambe Xikwembu xi endle mahlori lamakulu ku tlula vangoma. Xikwembu xi kombisile matimba ya xona ehenhla ka Vaegipta. Hambi swi ve tano, sweswo a swi cincanga hosi ya Egipta eka miehleketo ya yona. Xifaniso xa 16. Xinyimpfana lexi a xi fanele ku dlayiwa. Eksoda ku avanyisa ka 12 ndzimana ya 1 ku ya ka 36. Xikwembu xi tlhela xi vulavula na Muxe xi ku, Byela Vaisrayele leswaku ndyangu wun'wana ni wun'wana wu fanele ku dlaya xinyimpfana. Va fanele va teka ngati leyi va tota etinyangweni ta tindlu ta vona etimbatini. Ndzi ta etikweni rero ra Egipta, ndzi ta dlaya vana hinkwavo va mativula va vafana. Loko ndzi vona ngati etindlwini ta n'wina, ndzi ta hundza ndzi nga endli vubihi eka n'wina. Xikwembu xi endle hilaha xi nga vula hakona. Vana hinkwavo va mativula va vafana va Vaegipta va fa. A ku vanga na wun'we wa Muisrayele loyi a nga fa. Kutani hosi yi ku ka Muxe, Tshika vanhu va mina, wena na Vaisrayele, fambani mi ya gandzela Xikwembu hilaha xi vulaka hakona. Yehovha wa hi endlela, wa hi endlela leswa kahle. Aleluya, wa hi endlela leswa kahle. Na wena wa ku endlela, wa ku endlela leswa kahle. Aleluya, wa hi endlela leswa kahle. Xifaniso xa 17 ta le lwandle. Eksoda ku avanyisa ka 13 ndzimana ya 17 ku ya ka Eksoda 14 ndzimana ya 31. Muxe u rhangerile Vaisrayele ku sukela etikweni ra Egipta. Xikwembu xi fambile na vona xi va phutsela hi papa na ndzilo. Vaegipta va file va hlundzukile ngopfu hi ku twa na mitirho leyi a va yi tirhisa Vaisrayele. Hosi ni masocha ya yona a va ya ku ya tlherisa Vaisrayele. Vaisrayele a va fikile elwandle laha a va nga si khupuka. Muxe a ku ka Vaisrayele, Mi nga chavi, mi ta vona hilaha Xikwembu xi nga ta mi ponisa hakona. Xikwembu xi pfurile ndlela exikarhi ka lwandle kutani Vaisrayele va tsemakanya endhawini leyi omeke. Vaegipta va ringetile ku va landza, kambe mati ya pfarile. Hinkwavo Vaegipta va nwerile kutani Vaisrayele va pona. Xifaniso xa 18, Swakudya ni mati endhawini leyi nga mananga. Eksoda 16 ndzimana yo sungula ku ya ka Eksoda 17 ndzimana ya 7. Muxe u rhangerile Vaisrayele emananga. A va nga kumi swakudya ngopfu kutani va gungulela Muxe na Aroni na Xikwembu. Madyambu yan'wana na man'wana Xikwembu a xi wisa mana na switsatsatsa eka vanhu va xona. Laha a ku nga ri na mati va tlhela va dzumadumela Muxe. Muxe a ku ka vona, Hikwalaho ka yini mi dzumadumela mina mi nga byeli Xikwembu? Muxe a khongela kutani Xikwembu xi n'wi hlamula. Teka nhonga ya wena u ba ribye ku ta huma mati lama mi nga ta nwa. Vaisrayele va tshamile 40 wa malembe va ri mananga. Xifaniso xa 19, Muxe entshaveni ya Xikwembu. Eksoda ku avanyisa ka 19 ndzimana ya 1 ku ya ka Eksoda 20 ndzimana ya 17. Psalom ya 19 ndzimana ya 11. Yohana ku avanyisa ka 19 ndzimana ya 15. Vaisrayele va fika entshaveni ya Sinayi. Xikwembu xi xikile entshaveni xi ri karhi xi vonakala xi ri epapeni hi ndzilo. Muxe u yile entshaveni kutani xi vulavula na yena. Hi mina Yehovha Xikwembu xa wena, u nga tshuki u va ni swikwembu swin'wana handle ka mina. U nga tshuki u swi khinsamela kumbe ku swi gandzela. U nga tshuki u tlanga hi vito ra mina. Tsundzuka siku ra mina ra vukombo, ri kwetsimise. Xixima tata wa wena ni mana wa wena. U nga tshuki u dlaya. U nga tshuki u oswa. U nga tshuki u yiva. U nga tshuki u lumbeta warikwenu hi vumbhoni byo hemba. U nga tshuki u navelela un'wana swilo swo biha. Ehenhla ka sweswo, Xikwembu xi tsarile yin'wana milawu ya xona ematafuleni ya maribye lawa Muxe a nga ehla na wona ku ya ma hlayela Vaisrayele. Namuntlha hi kuma milawu ya xona eRitweni ra xona eBibeleni. Xikwembu xi ri ku hlayisa rito ra xona swi tlula hinkwaswo. Na Yesu Kreste u ri, Loko u ndzi rhandza, u ta hlayisa hinkwaswo leswi ndzi ku lerisaka swona. Xifaniso xa 20 ta nyoka leyi hayekiweke emhandzeni. Tinhlayo ku avanyisa ka 21 ndzimana ya 4 ku ya ka 9. Deuteronoma ku avanyisa ka 18 ndzimana ya 18. Vaisrayele va tshembisile leswaku va ta hlayisa milawu ya Xikwembu kambe a va yi endlanga. Vanhu lava va tlhele va sungulele Xikwembu. Xi va twisile ku vava hi ku rhumela tinyoka leti a ti ri na vuxungu. Vanhu vo tala va file hi ku lumiwa hi tinyoka leti. Va sungurile ku rilela Muxe leswaku a va pfuna. Loko a ri Muxe u khongerile kutani ti tlhela. Xikwembu xi byerile Muxe xi ku, Endla nyoka hi koporo, u yi hayeka henhla ka mhandzi, leswaku un'wana ni un'wana loyi a nga ta lumiwa hi nyoka, loko a languta leyi yi hayekiweke, u ta hanya. Muxe u endlile nyoka leyi hi koporo a ya hayeka, hinkwavo lava a va lumiwa va langutile kutani va hanya. Muxe a ri murhangeri lonkulu wa tiko ra Israyele loyi hi tlhelo a ri muprofeta. Ku ringana mune wa makume wa malembe a ri karhi a va rhangerile emananga. Muxe a nga si fa, Xikwembu xi te eka yena, Ndzi ta humesa muprofeta un'wana loyi a nga ta fana na wena exikarhi ka Vaisrayele. U ta byela Vaisrayele hinkwaswo leswi ndzi nga ta ku lerisa swona. Xifaniso xa 21 Yesu a phamela ntshungu. Yohane tsevu ndzimana ya 1 ku ya ka 58. Ku ringana malembe layo tala Vaisrayele va ri karhi va languta muprofeta wo fana na Muxe. Eku heteleleni Yesu Kreste u velekiwile etikweni ra Israyele. U endlile ntirho tanihi laha Muxe a endleke ha kona. Siku rin'wana vanhu va yile laha Yesu a tshamile kona a ri swakwe ku ya twa leswi a swi vulavula. Va khomiwile hi ndlala kambe a va nga ri na swakudya. Ku vile ni n'wana wa mufana loyi a ri ni ntlhanu wa swinkwa na tinhlampfi timbirhi letitsongo. Yesu u tekile xinkwa na nhlampfi kutani a khensa eka Xikwembu, kutani a va phamerile hinkwavo ka vona. A ku ri ni vanhu lava a va tlula 5000. Hi siku leri landzelaka, Yesu a ku ka vona, Hi mina xinkwa xa vutomi. Loyi a taka ka mina a nga ka a nga twi ndlala na loko a nga pfumela ka mina a nge tlheli a twa torha. Tanani eka Yesu mi pfumela ni le ka yena. Xifaniso xa 22 Yesu a vulavula hi ta Muxe. Matewu ku avanyisa ka 17 ndzimana ya 1 ku ya ka ya 8 na Luka wa 9 ndzimana ya 28 ku ya ka 36. Muxe na Eliya a va ri vaprofeta va Xikwembu, va tshamile malembe yo tala Yesu a nga si ta emisaveni. Siku rin'wana Yesu u tekile vadyondzisiwa va yena vanharhu a famba na vona entshaveni ku ya khongela. Loko Yesu a khongela, xikandza xa yena xi sungurile ku cinca xi basa xi tlhela xi vangama. Na tinguvu ta yena ti basile ti tlhela ti vangama. Muxe na Eliya na vona a va ri eku tsakeni swin'we na yena. Yesu u tivile leswaku u fanele ku fa tanihi laha Muxe na Eliya va vulavuleke hi rifu rakwe leri hataka. Vadyondzisiwa lava vanharhu va swi twile loko va ri karhi va vulavula swin'we. Kutani ku tile papa ri va funengeta hinkwavo. Rito ra Xikwembu ri vulavula endzeni ka papa ri ku, Loyi i n'wananga loyi ndzi n'wi tsakelaka, n'wi yingiseni. Loko rito ri hetile ku vulavula, vadyondzisiwa va vonile Yesu ntsena. Xifaniso xa 23 Yesu u hi ferile. Yohane ku avanyisa ka nharhu ndzimana ya 14 ku ya ka ndzimana ya 16. Vanhu va nyenyile Yesu kutani va n'wi dlaya. Masocha va yile va ya n'wi vamba exihambanweni. Va dlayile vavanuna vambirhi swin'we na yena. Lava vambirhi a va ri makhamba tlhelo vadlayi, kambe Yesu a nga zanga a nga thova nawu wa Xikwembu kumbe ku endla xihoxo swo karhi eka mfumo lowu a wu ri kona. Un'wana na un'wana kumbe wena kumbe mina loko hi nga tshovi nawu wa Xikwembu, hi endlela leswaku hi nga xaniseki hilaha ku nga heriki na leswaku hi nga tshuki hi suka evukoneni bya Xikwembu. Hikuva Xikwembu xa rirhandzu a xi swi rhandzi leswaku hi va kule na xona ni leswaku hi ya eku xanisekeni etiheleni. Xikwembu xi hi nyikile Yesu N'wana wa xona leswaku a hi rhwalela ku xaniseka ka hina. Hi nkarhi wa Muxe, ngati ya xinyimpfana a ku ri yona leyi a yi tirhisiwa ku hlantswa swidyoho leswaku va nga xanisiwi loko va ha ri le Egipta. Yesu Xinyimpfana xa Xikwembu u vambiwile a fela mina na wena. Ngati ya yena hi yona yi nga riha milandzu ya hina, mina na wena. Loko Muxe a ta va a hayekile nyoka ya koporo. Yesu yena u vambiwile exihambanweni leswaku hinkwavo lava va pfumelaka eka yena va ni vutomi lebyi nga heriki tanihi nyiko ya Xikwembu. Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi nyika N'wana wa xona, loyi a nga tswariwa a ri swakwe, leswaku un'wana ni un'wana la pfumelaka ka yena a nga tshuki a lova, kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki. Xifaniso xa 24 ta Yesu etilweni. Yohane wa kwavanyisa ka 19 ndzimana ya 38. Mitirho ku avanyisa ka 1 ndzimana ya 6 ku ya ka 11. Ntsumbu wa Yesu wu tekiwile exihambanweni wu yisiwa esirheni. Hi siku ra vunharhu Yesu u pfukile eku feni. Vanhu vo tala a va vulavula hi yena ku ringana mune wa makume wa masiku loko a ta va a pfukile eku feni. Va n'wi vonile loko a tlhandlukela etilweni. Tanihi leswi u swi voneke eka xifaniso, Yesu wa hanya ni namuntlha. Muxe ni hinkwavo lava a va pfumerile ka Xikwembu va ha hanya na le tilweni, Muxe a ri murhangeri lonkulu tlhelo a ri muprofeta wa Xikwembu, kambe Yesu i N'wana wa Xikwembu. Yesu u hundza Muxe. Muxe u rhangerile Vaisraele ku hundza ni le lwandle ku suka ni le tikweni ra Egipta. Kambe Yesu u tele ku ta ponisa hinkwavo lava pfumelaka eka yena. Siku rin'wana Yesu u ta vuya, tanihi leswi a fambiseke xiswona etilweni. U ta teka hinkwavo lava pfumelaka eka yena a famba na vona etilweni. Munghana la rhandzekaka, u tilulamiserile ku famba na Yesu xana? A nga ha ta namuntlha. Pfumela eka Hosi Yesu Kreste u ta ponisiwa.